Allah Azza wa Jal bercakap mengenai orang-orang yang mendapat peringatan dalam Al-Quran. Mereka mendapatkan peringatan dan mereka mendapat peringatan-peringatan yang terbaik ni. Dan kemudiannya, di atas semua itu, mereka masih memilih untuk mengetepikannya. Seperti datang ke Jumaat adalah perkara biasa je yang anda lakukan dan kemudian anda kembali ke kehidupan normal anda. Ia hanyalah salah satu perkara dalam rutin anda. Seperti Jumaat, untuk anda dan saya, tidak sepatutnya atau kita tidak menganggapnya sebagai pengalaman yang sepatutnya mengubahkan hidup kita, yang sepatutnya menjadikan hidup kita lebih baik sebagai orang Islam. Dan ini adalah jenis orang yang tidak mendapat faedah daripada peringatan-peringatan. Dan dalam erti kata itu, kita, semoga ini bukan tentang kita lah, tetapi ada seseorang yang tidak mendapatkan faedah daripada peringatan, tidak begitu berbeza sangat pun dari orang-orang pada zaman Nabi SAW yang secara direct mendengar kata-kata Allah dari mulut Nabi SAW dan mereka tidak peduli pun. Mereka teruskan berjalan. Ya Alhamdulillah, kita beragama Islam dan mereka adalah kufar. Ada perbezaan di situ. Tapi kalau difikirkan dalam sikapnya, ini adalah seperti sikap yang sangat serupa, bukan? Anda dengar peringatan, saya dengar peringatan dan kita berkata, itu bagus. Saya rasa saya sudah tahulah benda tu. Dan kemudian anda teruskan jalan dan tidak ada perubahan langsung dalam tingkah laku kita. Tapi secara praktikal bercakap, kita tidak melakukan apa-apa. Maksud saya komplain-komplain tentang orang kufar bukan hanya apa yang tidak ada di hati mereka. Tidak ada yang berubah menjadi tindakan. Ini sangat menarik misalnya dalam Al-Quran Mekah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak hanya komplain tentang kepercayaan orang-orang kufar. Dia Subhanahu wa Ta'ala malah komplain tentang tindakan orang-orang kufar. Jadi pada hari penghakiman kelak, dia Subhanahu wa Ta'ala mengatakan tentang orang yang tidak beriman, fala saddaqa wala shalla. Dia tidak mengesahkan kebenaran dan dia tidak mendirikan solat. Cuba fikir, mengapa komplain tentang orang kafir yang tidak solat? Kerana Allah Azza wa Jalla berkata, ya perbuatan sememangnya dihitung, malah mereka yang melakukan kufur, malah perbuatan mereka pun. Tapi kenapa dia tidak solat? Kenapa dia tidak terima untuk percaya? Dan jika dia percaya, ia sepatutnya akan berubah menjadi tindakan, kan? Dia akan mendirikan solat. Ia sepatutnya dimanifestasikan dan boleh dilihat mata dalam beberapa cara, kan? Jadi petikan ini dari Suratul Furqan yang saya baca kepada anda adalah salah satu gambaran di hari penghakiman kelak. Dan Allah Azza wa Jalla dalam maha kebijaksanaannya sebenarnya mengatakan, wa kana yauma 'alal kafirina 'asira. Pada hari itu, hari penghakiman akan menjadi amat sukar, terutamanya amat sukar untuk orang yang tidak percaya, yang tidak beriman, untuk kafirin, untuk orang-orang kufur. Tapi dalam ayat berikutnya, Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mengatakan yauma ya'uddul kafiru. Tapi sebaliknya dia Subhanahu wa Ta'ala berkata, yauma ya'udduz zalimu ala yadaihi. Orang yang membuat salah atau menzalimi. Itulah terjemahan bahasa yang biasa sekarang. Orang yang melakukan kezaliman akan menggigitkan tangannya pada hari itu. Okey, sekarang tentang menggigit tangan. Anda mungkin tidak ada habit untuk menggigit tangan anda, kan? Tetapi ini adalah ungkapan bahasa Arab lama. Ini adalah cara yang biasa mereka katakan tentang lelaki ini akan penuh dengan penyesalan. Dia akan menangis, meratap, dia akan menjadi desperate. Alamak, apa yang telah aku lakukan ni?